Ju ju bekkunore. Prai ek maj haja ecche olo, mui no ejongotte hinang hoide online-ot. Te ikkunu mui tomare degebar chesta gorim je Changma font, Ribeng Uni-bo loi hinang hoide ami hedekke Bangalo baj, Ingreji baj, onyo baj hinang hoide dola moja orokkun, joda orokkun ba jama orokkun legi pari, sen mui tomare degem ikkunu. Te mui poille olode Keyman-ot jem hinang hoide, je Keyman je software bo age, sot Easy Changma keyboard-tan mui baneyong ei iyot, ebong mui already install guri thoyong. Bekkani ready goranar por mui bana degemme tomare hikke guri support gore iyan. Te hub jadi madi iyen nigilibo, tumi sokkenen legi pariba. Android 10-ot je gome dale support gore, last-e je pali legibatte ami wabo B, V jibe hi gocche, sibe 10-ot, Android 10-ot support goribo ai. Te jodio hono computer-ot bekkanit Unicode 13 no eje, OS olode Android-or OS olode 10 ikkunu soler, 11 olode trial version-ot age. Operating system Windows olode ikkunu 10 soler, ar Unicode version olode 13. 13 judiyo release oye hinang hoide bek computer OS ani ye se compatible no goron, jar harone hiju hiju mobile-ot, computer-ot support no goribo. Te mui tomare ogrim je ye agam hoboran dongor. Iyot mui mor copy gocche age, just paste guri dilung. Te tumi iyot rini so. Ei iti pi so bhagava arahang samma sambuddho vijja sarana sampanno sugato lokavidu anuttaro purissa dhamma sarathi satta deva manussanang buddho yagavati bhagavati. Bhagava ba bhagava. Accha, jai hok, ei iyot tumi degor ikkunu, ei je ei bobo sikke guri support no gotto agedi. Mui tomare siyen just compare guribatte ei jinissan iyot eni gurinei type gocchong. Te mui ikkunu bodolim sibe, sibe poribotte ei je bhagava. Ei iyot. Eni guri support gore se jinissan degebatte mui tomare. Ei. Iti pi so bhagava arahang samma. Ei. Te agedi iyot eni guri no dinei, ami iyot ei je iyebo del diye agan baji dilung. Samma sambuddho. Agedi iyen, ei je iyen support no gotto. Mabo somare jodi ami babo bajei di, somare jodi ektanan di, sambu, dabo somare jodi aro dabo bajei di, somare jodi ami ua bajei di, ubor tuli di, samma sambuddho olo. Tumi do degila. Te vijja sarana, e vijja sarana del diye agan dilung. Vijja sarana sampanno sugato lokavidu anuttaro purissa dhamma, purissa dhamma dhamma mama sarathi satta, satta deva manussanang, manussanang buddho bhagavati ba bhagava, jai hok. Te tumi degor ikkunu iyen easily support gocche iyot Keyman-ot. Agedi support no gotto ebong balok jagat tomar support no goribo, sen doi tumi tension goranar hissu nei, jeredi ei jebo iyen. Ei iyot onekei confuse, balok jone confuse. Iyot olode this is number 9, ibe olode 9 noi de ken. Te olode this is character la. Jemon olode la bo legile, jemon ibile iyot, a buot, bile e bajei dile, bajei dile, ei bajei e dile, ei la bo sokke lagibo. Bajei dile, hi oi diye? A buot e bajei dile oi. Ei. A buot e bajei dile oi. Senne gurinei madegoi. Te tumi hobor pela ikkunu ei je iyeni henjori legiba. Te bekkunore patturu turu a ju ju janenei mo video bo iyot thum gollung. Hub jadi madi tumi Android 10 ebong 11 ot iyeni pei jebagoi. Aja gorong sokkenen jedekke dola moja ba nana, o aro ekkan hoda puri elongoi mui. Tomare balok jone legibar seyon sikkobi, uggo Bangalo dokke guri legibar seye. Sabot judi bani donge oi si, kabo toledi judi aro ka bajei dong, badagodi bajei dong, sik. Te judi mui ua bajei di okaran dong, sikku, ebi, enjori bile te legi no parer hotte. Mui siyen buji no parong sokkene, ami mane ta demand onusare. Te tomattun arokkan mottun iye thebo, ei je, iye, pujor debo. Tumi ikke gurinei more judi no hode oi, mui do ei font tun develop guri no parim ba keyboard tan develop guri no parim. Se harone toma idu mor ekkan request thebo, tumi more pujor guriba, henne tomattun dorkar or, hidikke gurinei lagibo, mui siyen gorim develop. Te toma idu se iya pujoran ragenei mo video bo iyot thum gollung, ju ju bekkunore, bekkune gom thakko. Corona virus ottun ekkena durot theba, bises gurinei sastho songstha, orthat WHO jiyen hoye se niyom ridi sudomani ami mani solibong ai, bekkune aja gorong gom thebong. Ju ju bekkunore.